Yel ma coma bala no. Kwan atir, pyem koko kwan acel. Adi? Abic kwan. Ikwanyo wa weng, weng agwaka tyeno ya ba. Tyeka gago. Tumo kwo? Meno meka wegine. Ma kikwalo yegi. Ma kikwalo ye ni ngome. Ma san ko san ko kwalo ni en ni ngome. Kono odoco odoc mo ni pune pune mo ni. Dong rac ba? Dok ikwalo bati bene. Pore. Ora bora leo, yoki pore. En calo labwor eno. Yaka eni dong ibicwako kwede wa. Wonne iye dong kimi district obino ka miyo ci wonne kikome en aye tye yene. Wonne tye ke. Jali ca ca ni. Wonne ca tye asaya ni. Tye a neno jali tye a Bati ca tye asaya ni. An bene abedo ki pe. Lakwo ot bel malo dong aye. Ot bel malo. Ot bel malo. Ot bel malo ngat ma Owek gin ni ba. Alegi. Wek ewiny lok a ladit-ti mo ane. Ling kong ba. Nek gin ni ba. Ba neko. Alo cat cat laper bong. Correct. Gin wan obino iye ni lokke tye ki ten. Office pa president kubica ni tye ki neno me miyo kony bot jo ma kor mujong obolo arem i komgi i yo me neko dano kenyo, i yo me wango ote, i yo me kwalo dyang, i yo me nongo ret kakare. Jami ka mono woto ki ngo? Obino kare ca cito o a. Kiwaco ni kong kila jo ma ngo woti ki ngo? Ci dong kicwalo lok ni lutela ma tye i te dero guco nying dano ma odi guwang wek opic pa president ominigi ngo?